Tei hambai puila chini joto media takhuk songno. Chwng jotono saimano Tripura haste gwnangwi joto chini Tiprasarok belaino bwkhao mukti klaijak, bwkhao belaino chwng kosto wnglaijak. Tamni hinba chwng saimano thangnai 22 tarik May o chini Tripurani je mukhyamantri hwnjaknai Manik Saha, bo chini bubagra, chini 196 king, chini Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikyano bo sao je bono bubagra ta hindi. Chwng obono sana naio je bini a samani jagao borokni party ni kaisa conference, a party ni conference o naki bo bubagrano twi da discussion wng, naki bo party ni kaisa development no twi da borok discussion wng, abono naio. Chwng nukha chini Tripura rajyo o 72 years, 72 bosor, omo hai rajniti sitra thwngmani chwng nukya kho. Tini chwng omono poriman mano je BJP party totally illiterate party, borokni kuno well trained party ya, borok sudu matro bubagra bosongno ba chini rajbongsono bahai khe hamya swnamwi man, chwng sai mano. Chwng abono uansugo poito khaio, jara jara Bangladesh ni phainai borok rok, borok bubagrano sinimung kwrwi, borok bubagrani kuno laibuma sai manya, a borok no bubagrano bo bubagra hwnwi hwnani bo borokni khugo phaiya. Chwng sai mano, o hani chwng bwsarok, chwng sai mano chini o ha, rajarokni ha, rajarok bai twi dojak ha, aboni bagwi chini oro chwng bubagrano, chwng chini bubagrano chwng manio. Tomono norok bubagrano bubagra hwnwi mani manya hwnkhe norok o kok sanani norokni bwswk jora twi dorkar. Norok tini bo ha-o phaiwi tini Manik Saha boro mukhyamantri wngwi tongman, ang abo chang tini sana nai. Chwng omai kwbangma situation kwbangma nukha. Thangnai o bahaino chwng Roman script no tilaiwi chini bubagra jephuru Roman script ni kok sara phuru bahaino Roman script ni tei tongnai rok, jara tabuk BJP, IPFT o tongnai chini kwbangma neta rok, chini leaders rok, chini Tiprasa rok aswk hamung siniya kok sawi bo tini bo aro borok kwlai ma tongo. Tamni bagwi kwlai ma tong? Nijini ha, nijini laibuma, nijini raja rokno hamya sai phano borok aro kwlai ma tongo. Abono simi ya, jephuru chini bubagra, chini aviation minister, Jyotiraditya Scindia no jephuru sikya, Maharaja Bir Bikram Airport o Kokborok bai announce khaiya wngthung. Aphuru saphuru bo chini joto Tiprasa BJP ni MLA, joto BJP ni MDC, BJP ni minister Tiprasa rok jotono siring. Aphuru borok kuno kok thaisa sai manya. Tini chwng omono sai mano je a tongnai moro, a je tongnai borok rok BJP, IPFT tongnai chini Tiprasa rok bo borok tamni bagwi tong, abo chwng tabuk srai srai kisisa rangni bagwi nijini dopha no siniliya, nijini raja no siniliya, aboni bai chwng tini o oroni simi chini 12 Takarjala Assembly Constituency ni wngwi chwng tini chini Jampuijala bazaro chwng tini bini o je chini tini oro chini bikhub rally, yakhaba protest rally, je Doctor Manik Saha, nwng o Tripura ni mukhyamantri wngnani nini quality kwrwi kho hai se. Tripura ni mukhyamantri nwng quality kwrwi tamoni bagwi hindi, nwng raja ni ha-o tongwi nwng o jaga mukhyamantri wngnani hwnkhe nwng oro raja ni singkhe nwng oroni kunu quality kwrwi. Chwng sai mano, democracy tabuk rajtontro bai thangmani pore chwng tabuk gonotontro, chwng abo kaham khe bujio. Tini YouTube o tongnai kwbangma nainai rok bo sanai. To boroni raja tong, Chwng uansugo chini raja tabuk, chini raja kwrwino chwng uansugo. Tobono bo chini raja, chini 186 king, norok jotono saimano, chini Maharaja Bir Bikram thwimani yagulo chini Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya rajyabhishek khaijakha. Aboni yagulo chini Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya thwimani yagulo chini Bubagra Pradyut Kishore Manikya Bahadur bobo rajyabhishek khaijakno. Abo proman, chwng tini abo bandogwi samani kokya. Chini rajano chwng raja hwnya khe norok ja chwngno chwngno raja ta hwnwi norok ja chwngno phwrwngchinai. Chini laibuma chwng saimano, chini laibuma chwng samno bubagra hwnai, chini bubagra sabo chwng abo kaham khe saimano. Abo norok chwngno naiya. Aboni bagwi norok omhai rajniti, sitra rajniti thwngnani bondo khaidi. Chwng Tiprasarok haino siring siring tongglak, chini bubagrano chwng defend khainai. Jephru sakmang je kwthang tongsak, chwng bubagrano logi rwi thangnai. O Tiprasarok bubagrani bai tabuk kha yokjak, o Tiprasarok bubagrano thwiyasak logi rwnai. Norokni BJP tai bisi kwrwikha, norokni komarani sokpaikha hinwi ang uansugo. Tamni hindi je bubagrano attack khainai, je bubagrano hamya sanai, abo din bisi din tikiya, borok jotino komorwi ma thango hai se. Norokni tai bisi hwnkhe sijaknai BJP o swngcharni bwswk jora twi tongnai, o Tripura haste BJP kwmai thangnai hai se. BJP ni ekta chino tonglak o Tripura haste o. Aboni bagwi chwng weak, chwng joto chini oro Tipra Motha, TWF, YTF ni wngwi Manik Saha tei BJP party no totally chwng ninda janogo, nasleo, norokni mohai sitra rajniti, sitra twi dulmung, sitra party no chwng kokhono oi Tiprasa rok logi rwglak. Ang aboni bagwi ang koinai je a jaga tongnai, tabuk kwchai tongnai aro Tiprasa ni montri hinjaknai rok, Tiprasa ni MLA, MDC hinjaknai rok, BJP, IPFT ni norok bo phaidi. Chini bubagrani je aswk wngwi tongma jagao norok khe tini ar khe kisisa rangni bagwi norok tini aro kwlwgwi tongwi lab kwrwi. Chwng saimano chini o ha bubagrani ha, norok bo chini thansani mario phaidi. Aphuru se o mahai Manik Saha chwngno chwng teibo kwrak khe nwng ang chwng jotoni miliwi jobab kwrak khe rwi mani hai se. A minister post ni bagwi abono yakarwi phaidi. Borokno chwng chini hao chwng bahai khe rule khainai, chwng abono chwng jotono pal baksa khe borokno chwng phunugwi rwi mani hai se. Tini aro khoroksa khoroknwi amhai khe kwlwgwi tongmani bagwino chwng tini tai kisisani bagwi pali keji kaya wngwi tongo hai se. Aboni bagwi norok bo a kisisa minister ni bagwi, a MLA ni bagwi a jaga kwchai ta tongdi. Phunugwi rwna nangnai Tiprasa rok bomhai Tiprasa ni thwiyo. Bui chwngno jotono hwno Tipra hani Tiprasa rok thwi kwrwi. Phaidi, norokni bo thwi tongo, chini bo thwi tongo. Norok ba minister, MLA no hamjagwi aro kwchai ta tongbaidi. Chini Tiprasa ni thwi bwswk jora twi kutung, omhai Manik Saha chwngno chwng phunugwi rimaya sak, borok Tiprasa no tai siniya hai se. Chwng Tiprasa rok anytime ready tongo, bwskango choba kotor bwswk ongkhanai, norok abo nugwi nai tongdi, choba bahai khe choba tamni hwn, aphuru chwng Manik Saha no phunugwi rwnai, o choba kuno dino pai thanglak. Hambai. Abo ekdom kaisa ma sanai. Chwng tini nukha, chini Khotriya somaj, Koloi rok, Koloi somaj, tei Jamatia hodani tei kaisa press meet nukha. Borok to kuno party bai related kwrwi. Borok bo sai tongo, bubagra no bubagra hwnya ba ta hindi hwnmani bagwi borok bo tini kaisa press meet khub kaham khe khaikha. Borok bo tini chini dopha hodani twi uansugwi no borok tini o kok sao hai se. Aboni bagwi ang sanai jini kwbangma chwng tini oro bubagrani bagwi norok chini uklogo nugo chini Tipra Mothani flag phano chwng sudu Tipra Motha rok chini bubagra no ba chwng khe defend khaisinai ba. Bubagra Tipra Mothani bagwi simi ya. Bubagra BJP khainai Tiprasano bo hamjago. CPM khainai Tiprasano bo hamjago. IPFT khainai Tiprasano bo hamjago. Norok se thansa o phaimani hwnkhe chwng bubagra tei tamo nokno tamo hwnwi ringsinai. Bubagra 2023 ni election swkang ya. 21 ni jephuru Tipra Motha khanan se swkangno. Joto Tiprasa leader rokno thansa ni khorango ringjak. Phaiwi manya. Jotono jani jani ego, jani jani muchungmani, kisisa MLA mana muchungo, kisisa montri mana muchungmani bagwi phai manya. Chini Bidhan Sabha Tripura haste o 60 ta se seat tongo. 60 jona to, 60 jona to jotono bachai maliya bwle Tiprasa rok. Aroni bisingo ST bo to tongo. Aboni bagwi ang abono koinani muchungo, amhai kisisa seat ni bagwi, a kisisa montri ni bagwi tongwi lab kwrwi. Dopha, kubui kubui no dopha no hamjago hwnkhe, tini thansa ni lama o phaidi hai se. Bubagrani sai, nwng teibo thansa ni kaham khe nwng twlangwi mano. Hwnkha hwnkhe a lama phunukdi, Tiprasa no nono logi rwnai. Tiprasa ni mwthangjaknani bubagra o kok se sao hai se. Bubagrani sai nini teibo kaham uansukmung tong hwnkhe, bubagra bo nini logi no phainai, nono logi rwi phainai hai se. Chwngbo logi rwnai. Kintu tabuk sak jora chwng obo nugo, chini Tripura haste o bubagra bade Tiprasa rokno mwthang manai kebo o swngcharo kwrwi. Chini Tripura haste o kebo kwrwi ni bagwino chwng tabuk bubagrano logi rwi tongo. Tini chwng abo simiya, chwng thwiyasak logi rwnai. Ini press ni, press meet sudu oro tini nongno samani bagwi simi ya press ni bisingtwi. Norok naidi. Chwng kuno dino phano Tipra Motha yakarwi thangmano nuk nukya. Abono norok samanai kubui kubui no dopha samno hamjak, dopha samni logi tong norok joto nuknai hai se.